Napmei, moilan te hatüo kihpu hipak ümei jingne she teman-e Kahwang te ünyei minyong pha. Hüyange hipak laowe teman jai ja pe haowe classroom me yeho okepoi, ünyei ne she hayimlan phei hatüo kih haolak jingne she hipak ümei phapu, Kahwang te ünyei minyong phanang. Hüyange hatüo kihpu opportunity teman te phanang, nyupalan nyu shemeipupa me numan-e jai aope jamshe hayimlan te hatüo video haowe nyüowe leiye tenyih lingwoi she peipu ngewante, jaiwante, yelakpe nyupalan te, hüyange jeinaolan te, hüyange nyahainaolan te, numan moilan te mongmeiye minyong phapu yelakpe jaine tamnang. Tenyih lingwoi she hangke numan-e namnope, hüyange sha lingwoi she teman phei jamme cooperate ne meiyange toishao lili linge peinang, shao yelakpe hatüo kih-a Sunday school lessons, hüyange ülam lili, noksha me hayim huyimlan te hatüo kih nyüowe leikei yo she, yelakpe nan phengpu üwangne hatüo jaine tamnang. Nyi shepupa me, teman yonge mongmeilak hipak ja ngohnang, hüyange tenyih ünyei ne she result ngaipu, Higher Secondary School Leaving Examination, hüyange yelakpe High School Leaving Certificate Examinations, hatüo nyi result ngaipu te lei taiwante, Kohima pumeinok me teman Sunday school hayimlan mapulan-e result ümei tüoyangki, hüyange tüoyo me teman senior class Sunday school mepu ütam top tüoyang ngohnang, teman phei jeinao üwang, iye teman phei Sunday school students ja, hüyange shaoshanyu noksha mepu hayim ja, i kaiye okpung ye peinang. Teman pumeinok yaphante lei taiwante shaoshannyupalan, hüyange yonge Kahwang te mengpu nokshalan me, hayim huyimlan result meipu nge peiyangki, teman shaoshanpalan noksha me, hüyange tenyih hatüo kih-a yelakpe shaoshanyu noksha me tening nge peinang, hüyange ünyu hatüo kih-a mu hayim mapu-a subject toppers taopu ngenang, hüyange nge peinang 98, 99, almost 90 and above taopu Sunday school nahalan mapu results jaiwante, ngewante, yonge mongmeipu. Numan tangte peiye, hüyange ütam noksha te ngoiye peinang, hüyange ütam noksha shao ngoilak she tainang, hüyange numan result ümei kaiye teman moilan te, hüyange you have made us proud as a church, hüyange as a Sunday school department, teman moilan te ministry te mongmei pei tampu jingne she, hayimlan te yelakpe thank you, hüyange congratulation. Tüophei jamshe ünyei ne nyupalan te, hatüowa nyupalan, numan shangnyakpu kaiye, numan-e Kahwang te yoppe topu kaiye, hayimlan te lamnyu ümei haopu kaiye, tenyih hatüo kihpu result ümei taopu she, yonge mongmeipu phei, nyupalan numan te minyong phapu ngao, hatüo yelakpe jaine tamnang. Teningpu wangpeng 2021 me exam me aoyin aoshin okpu ngeyangki, numan moilan te congratulation, well done. Hüyange ngoikülak shapu wange numan ütam me class 11 she wanglak, ünyu ütam me BA she numan wang taiwante, numan life's journey me Kahwang yompe yong oklak, tenyih lingwoi she nang hüyange ninok üyin te, hangke Kahwang shong me ümekhüm me Kahwang te tongpu phei, Kahwange mongpu lamnyu me toi linge peipu jingne she okpu nge peinang, shao yelakpe hatüo kih lingkei yo she hatüo ngao yelakpe jaine tamnang. Teningpu wangpeng me, 2021 wangpeng me, nang hüyange ninok sha me exam phashipu te yengaipu ütam ngohnang ka. This is not the end. Hatüo me shopu yeje. Hüyangpoi nang üyin, tao üyin, teman-e testimony ja ne create ne menglak. Ünyu shinye shinye shingang ha. Hayim huyimlan, jute mongshange tang ha. Mapu kahta fail nang, nang sha fail pu yeje. Hüyange hatüo fail pu me tenyih lak ke, hatüo kih defeated yeje. Hüyangpoi nang-a okpu ngelak hüyange ünyei nganglak she ngangkei, nang jingne she teman yoppu me jamnang. Hüyange nang hüyange ninok sha jingne she ministry, Sunday school ministry teman yoppu me jamnang, as a church teman yoppu me jamnang. Hüyange numan phei shaji unlock app pu phei jam jam she numan phei teihaowe ngaolak she yoppu me tannang. Tüokhei mongshu yeteilak, mongmeng yeteilak, hüyangpoi ünyei nganglak jingne she tamta kaiyo she, numan te yelakpe nan phengpu ngao, hatüo encouragement yelakpe jaine tamnang. Tüophei jamshe, ünyei ne she tenyih lingwoi she iyangpu kih-a, Sunday school teman juwan yemeipu jingne she, jamme yeship yejam okpe ngohnang, hüyangpoi juwan meipu phei jamshe, Kahwange mongpu hipak ja me, teman moilan shepu jamlak she, ütinglakpu phei, numan moilan te yoyo noksha me, hayim huyimlan phei, yoppe kümpu nyüo tamme, Kahwang ngao la iyange hatüo mepu nyüo tamkei, hüyange Kahwang müktishiwa hem lokke, hayimlan nok me nyüo tamkei yo she yelakpe hatüo jaine tamnang. Teachers lan kaiye, mapu iman-e yong hard work ne mengyange, alternate Sundays me teman te notes she ülam lili shonnang, tao lili, ünyu iman-e teman te assignment phapu kiyang, hanghipa project hang assignment phayapei, hatüo yonge meiye namno lingyange, teachers lan te hatüo kih yekei yo she, hüyange tenyih lingwoi she teman li, linge peipu toishao lili okpu nge peipu jingne she numan moilan te, ünyei ne she nyupalan te, minyong phapu hatüo yelakpe jaine tamnang. Tao tenyih teman hayimlan, teman moilan te jamshe yoppu hipak ja yahhunang, Kahwang te minyong pha yoplak, hüyange yoppu me ngaomük nga hatüo kih teman phei ihunang, teman yak me leppu yahyange teman hüke yop ha. Number ja me teman yakpunyu she inang, very close to you. Hatüo yakpunyu me lepyange, those who are very close to you. For example, like your parents, like your grandparents, anybody who are close to you, like your siblings. Hatüolan jingne she numan-e te ito yupa, teman moilan-e üwangne, those who are close to you. Nyi shepupa teman-e pointing finger she nang, hüyange hatüowa teman-e lamnyu hao tampalan te ito ha, including our teachers, pastors, yeshekema, you can pray for Sunday school teachers, children's pastor, youth pastor, women leader, music director, or anybody. Hatüo kih-e teman te lamnyu haopalan, school teachers lan, tuition teachers lan, ülam lili, teman te ito yopha, iman te ito ha. Lüm shepupa, hatüowa yaklan yo me shetaopupa, the tallest finger ngohnang, hüyange hatüo me lepyange teman jateli wenyu wepalan, leaders lan te ito yopha, political leaders lan, starting from our CM, hüyange nyene she mapu MLA minister lan, hüyange tüokhei administration me, district administration me, state me she ngohnang, hüyange teman jateli me wenyu wepalan ma ngohnang, KUK, KNSK, Kohima, KSUK, hatüo kihpulan iman wenyu wepalan jingne she teman-e yelakpe yoppu me jam pha, hüyange hatüo wante teman-e yelakpe caregivers lan, frontline workers lan, medical staff lan, doctors lan, ünyu, yue taitüopu, mapu hatüo kihpu caregivers service me ngohpalan, doctor, nurse lan include ne mengyange, yelakpe yop kei-o she hatüo jaine tamnang. The next finger, hatüowa ring finger she inang, in fact, the weakest finger. Hüyange hatüo iwante weakest iwante yelakpe teman-e, teman society, teman yupi jinshe me ngohpu, toinyüopalan, poor, sick, needy, iman te ito ha, hüyange iman te ito ha teman-e yelakpe hatüo kih-e weak section of our society, iman te ito ha, imei wong yenangpe, shapu yongpe yaphan mei shing me tak shange, yok shang me ngohpalan, numan yupi jinshe me, ütam ngohpoi, ngepoi, shingpoi, shimnyu shimpalan, hatüo kihpu te ito pu meng me iman jingne she ome yop kei, üküm nei, mapulan-e pinky finger, hüyange hatüowa yoi jingne. Yoi jingne, nange Kahwang phei, nang result meipu jingne she Kahwang te thank you she yoppu ngohlak, she monghümnang, yelakpe Kahwang te thank you she iha, pandemic situation mapu kahtoknyu kanphe me kahta mapu li mapu ngohnang, hüyangpoi tenyih te ngoi she Kahwange, nang üyin, tao üyin, teman noksa üyin angyangki, tüokhei Kahwang te minyong pha, thank you she iha, hatüo ke yopha. Teman moilan, sha iyangpu ngaopang kan yayange jamshe Kahwang te yopha. Üjaowe üyin Kahwang, nange hatüopa nap ümei teman te moiman tampu jingne she yelakpe nang te minyong phapoi. Nyene shepa Kohima Sunday School Ministry. Teman hatüo kihpu juwan kaiye, üken jama teman classroom me shepe jemyang class ya yok, hüyangpoi yoiyoi noksa me ngohyange, teman teachers lan nyüo leipalan kaiye hanghepa yoi okpu kih-e. Imante phapu hatüo namno-e, nyupalan-e noksa me teman jai ja te, hatüo kih teishonyange, nyüo lei tenyih te ngoi she peinang, hatüopa opportunity, platform jingne she yelakpe teman-e nang te minyong phapoi, sha te ngoi she nang hangke moiman, shao yelakpe shao yekhao te teman, ja phei me ja she kem taiwante, nange teman phei omkei, nange mongpu toishao ja ne menge. Ünyu nang mepupa, hanghepa teman hayimlan te nyüo lei tamlak ngoiyape hatüo shing yahlak she, tinglakpu phei nang yak sara phane phapoi. Teman ministry, teman yoppe tanpe kih-e, hayimlan result, shemeipupa me ye. Opa teman ministry mepu hayimlan, mapu result ümei taowe, mongmei, hatüopa pei tampu jingne she, yelakpe nang te minyong phapoi, hatüowa nange teman te moimanpu she minyong phanang. Teman-e sha nyene she, teman-e sha nyüoyangpu ngaomük kih-e, üwangne teman-e teman nyupalan, hüyange teman grandparents lan, pupilan, hüyange teman je naolan ya naolan te itohnang. Iman üyin toishao me nange tenyih te ngoi she moiman yangki, shao yelakpa tüokhei moiman pha. Nyi shepupa me teman-e nyüo lei tampu teachers lan, hüyange teman te nyüo lei lamnyu hao tampu teachers iwante classroom me, tuition me, ünyu yelakpe pastors, hüyange mapu youth pastors, children's pastors, music teachers, hatüo kihpulan te itohnang, iman üyin toishao me Kahwange yelakpe moiman tampha, hüyange lüm shepupa me teman-e yoppu-a, opa, wenyu wepalan jingne she teman-e yopnang, wenyu wepalan te nang jute ümei pha tamshi, konjong ümei pha tamshi, iman jute ümei konjong kaiye teman te lam woilak, hüyange nange mongpu lam me, hüyange nang mongpu direction me teman-e woine tampha. Next me teman-e weaker section of our society, poor, needy, sick, iman te itohnang. Iman yok shangpa shapu yongpu yaphan me hatüo kih-e, laowa mongshang mongmeng hatüo kih hipak lao ngohne tatam hüyangpupa nange mongpu hipak me, nang iman te moiman tampha. Ükam ne yelakpa teman-e yoi jingne she yopnang, teman future life hüyange career nang yak sara phane phapoi. Students lan, hayimlan ütam, class 10 results shemeipa me ngaiyange, iman sha class 11, 12 she join ne meng, ütam-a offline, ütam-a online join ne meng tailak, ütam-a BA te tailak, iman new study, new learning, ülam lili iwante Kahwang nange yelakpe lam woi tampha. Ünyu mapulan, yoi noksa me ngohyange internal test ya peinang, ünyu yelakpe iman ting activities hüyange class online activity linge jone taiwante, tao lili me nang ok ngoine tampha. Tenyih te ngoi she nang lam woi peng me jingne she minyong pha. Tongpu nyelan hipak üshei nang yak sara phane pha yoppoi, tüolepa she me nang monge yo. Amen. Tenyih te ngoi she yelakpe hatüo kih-e teman Sunday School Ministry moiman-e lam woi peinang, shao yelakpe Kahwange moiman lak she tinglakpu phei. Numan moilan te yoi nok me mei ngohkei, hüyange üyin mei ngohlak she tinglakpu phei phan phanang, hüyange nyupalan te hatüo hipak ümei. Nahalan te numan-e tenyih te ngoi she hangke nyüole haowe peinang, shao yelakpa hatüo ki haowe nyüole ya guide ne mengkei, hüyange teman shared partnership yahyange hatüo ki nyüole ya o she mongmeipu phei minyong phapu ngao, ünyu yelakpe nan phengpu ngao jaine tamnang. Kahwange yelakpe teman moilan te moiman-e tampha.